itu loh, yang apa sih? Asma Rohatat. Dari situ. Ya. Ini sigap banget ya. Iya. Dua ayat. Iya. Itu dua. Cuma dua baris. Kan hanya aku beriman. Oh gitu. Iya, singkat banget.
dihamu sudi ruas ni huriata na adong di huriatawan suang songoni na adong di nganatawe tarlumobi ma dihamu amanami do dinanami na odope madohoti parmingguota di huriaon adorang so ta mulai parmingguotaon tapasonang marohata di nganatabe. Amin. Tamulai ma parmingguata marede mahita sian buku ede nomor 30 sia sada 1 ayat 3. Marhite-ite guarni debata ama, dohat guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohat guarni todi porbadiana tu mau palangi dohat tanoon. Amen. Endehon hamu ma debata, puji hamu ma guarna, paledes hamu ma dalan di ibana, namar hureta di halongonan. Jahoba do guarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, ajar hon ma Tuhami aturammu, unang tadikon hami, patonggor ma mata nami, asa hutada hami hatuawan nami, nasian hoi. Pargogoi hami marhite-hite hatam. Padau masian hami nasa poda nalipe, saetogihon ma hami dia akka dalammu, asa hutanda hami ho. Hanguluan nami manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi.
Amin. Hudul mahmu. Marede kita sian bukede nomor 350 ayat 2. Tatangihon mapati ni debata di minggu sadarion iman atar surat sian Roma walu ayat 20 walu. Alai taboto do saluhut nado manupa tuna denggan di akana marholong ni roha di debata. Akana jinowon sian tahina hian. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulon patit naik. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulah rona barbar tupatikmi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 432 ayat 1-2.
lima dosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha, jala nabasar doho, saimar pangulahi ma roham midahami, dibaheni saise sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pasangapon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. ICB mengolohan akan na pinilit ni debata do nama mitori, ise do nama dabu uhum hamagawan, Kristus Yesus do naung mate, alai nada holani, naung mulak mangulu do jala disiamun ni debata do ibana mangodihon hita. Amen. Udul mahamu. Marede hita sian buku ede nomor 440 ayat 1-22. Tuhan Yesus nampunaan songgop damena biar hulang dari pargogo ngolunai nasa dosaku nang saidowi tabarita rohaki jumolo Yesus siluami pangiringonmu tolongmui mangalo dosa nang rohaki taritahon nolong nai ya Tuhan turosoni tuk marupahi tarlomida sasada Yesus pinujima. Hatani debata turpuk epistol di mingguta sadarion iman atar surat di Markus sada ayat 1 ayat 8 tajahama mar sikap soring onma mula
ni barita na uli ni Yesus Kristus. Obar tusna to surat di panuriran Yesaya. Husuruma suruaki patujolo ni bohim si pature si dalanan mi. Suara ni manjau-jau di halongonan. Pature hamuma dalan di Tuhani. Pahornop hamuma si dalanan nai. Di halongon do si Johannes mandidihon jalaman jabitahon padidion hamubaon ni roha. Lau pasesahon dosa. Jadi ruar masude pangisini tano Judea, rodi sude halak Jerusalem manopot ibana. Jala dipadidi hodo nasida di batang aek Jordan. Dung ditopoti be dosana. Iyang go si Johannesi ibulu ni utto do ulosna jala huling-huling do hohosna. Akasipah popor do hot situak ni lobado si pangonona. Oddo jamitana. Na Roma sian pudiku na gumogo sianau. Na hurang tamado au, pauduk au, makar hari talini si patuna. Aek do hudidihon tuhamu. Alai to di perbadia do didihon na tuhamu. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan nau pepsa. Amin. Marede hites yang buku ede nomor 564 ayat 1-2. Lasmaro hatta ditu hatta debata. Lasmaro hatta ditu hatta debata. Lasmaro hatta ditu hatta debata. Aroroani hagogoani. Sirohado Jehovah debata. Para sirohado Jehovah debata. Para sirohado Jehovah debata. Para sirohado Taha tidakon maha persetai songon hina tidakon ni dong atas saha porseon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosa na tumo palangit do tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na timuhon si Maria naga bagabian sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumor na bernit di panguhuman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuatu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lahuddu lisyamu debata Jehovah amanai parguguna suhatu dosa ini isi maibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani hak Kristen akan nabadia dohot di hasan dosa dohot di atai namandok mulak mangulu sogot dagingnya halak nang mate dohot di hanguluan na sorat sudah amin kudul mahmud tabege mah kor sekolah minggu
KBG Matikting di Minggu Tasadarion. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 14 Desember 2025. Parjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Advent Patuluhon, Doa topik, Makalunguton debata, Hatuauni aka naporsea. Paduahon, Pangojakon Pendeta Liston Butar-Butar di HKBP Resort Suprapto. Sadarion, Minggu tanggal 14 Desember 2025, Pendeta Liston Butar-Butar di Ojakon di HKBP Resort Suprapto. Patuluhon, pasahat pelean tu kegiatan Natal HKBP Kebayoran Baru. Sadarion, Minggu tanggal 14 Desember 2025, Dungsipul Jamita, pasahat pelean tu Jolo Dohita, Ima tua perluan Natal HKBP Kebayoran Baru. Mardomutusi, Taganso Jamita, Mardalan Dotolu Kantong, Ima Kantong Sada A, Sada B, Dot 2. Paupaton, bantuan bencana banjir di wilayah Sumatera. Mardomu tu pangiduan ni ruas asa dibuka huria rekening khusus tu bantuan bencana banjir wilayah Sumatera. Teruas dan naing manubang, Boima mentransfer tu AKBP Kebayoran Baru. Komisi Ekologi, nomor rekening Boima Tajaha di Warta Cetak. Palimahon donor darah. Sadarion, Minggu tanggal 14 Desember 2025 pukul 10 WIB di Patupado kegiatan donor darah maringanan di Serbaguna A. Panopon perayaan Natal. Hari Jumat tanggal 10 Desember 2025 pukul 15 WIB maringanan di gereja di Patupado Natal seksi Poropuan Inahana. Hari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 di Patupado Natal Sikola Minggu pukul 30 Batita dot pukul 10 WIB Sekolah Dasar maringanan di gereja. Hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 pukul 10 WIB Natal NKBP Laos di Pasada dot Parmingguan pukul 10 WIB. Papituhon rapat huria HKBP Kebayoran Baru. Hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 pukul 12 WIB di Patupado rapat huria maringanan di Serbaguna A. Pawaluhon persembahan bulanan 2025. Mardomu tenanaeng marujung tahun 2025 on pinangido tu sude ruas asa pasahaton peleon bulanan tu huria. Informasi na berhubungan tu keuangan boy memakubungi ganup situa sektor nabe manang tu bagian keuangan ni huriata. Pasiahon selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun hari parbagason. Paralado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun hari parbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 14 saat rotu 20 Desember. Saya tu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata na surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di paboa matu ganap situa di sektorna manang tu sekretariat. Pasupuluhon aka tikting na soni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion denggan mata jaha. Songonin masahat na titing di huriata di bagasan Minggu sadarion taingot bema manang yakoni tu jolo ni tu hata. Uhud Papungon pilihan Sada A Sada B dohot 2 Marede Mahita Sian Bukwede nomor 570 sia et Sada dohot salut. Sai masih horohaki di haroroni Tuhaku somonani doknai sai marongan olobolo huriha managamo marana taro
lasni roh hadang hapalang domago hiro haki dung binege sorana dinaro duhatai sai mardong anolo bolo Buria managamo Maranatha roh Tuhan Amen sai di bumaro Sairade ale modiku tagaman jolon nai sai tulangitan manomu Odi Yesus Tuhan mi sai mardong anolo bolo Huria managamo Maranatha roh Tuhan Amen sai di bumaro Ay tagamon nga borhat O Tuhan ku siani so tungunang altar lalap tading minarodopi say mardong anolo bolo Huria managamo Maranatha roh Tuhan Amen sai di bumaro Sai hutagam do Tuhaku Sai masih horohaki Di haroroni Tuhaku Songonani doknai Sai mardong anolo bolo Huria managamho Maranatha roh Tuhan Amen sai di bumaro Dameni debatana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti ate-ate do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Selamat Minggu Advent napatuluhama di hita saluh na manginang tajahama hatani di bataga biturpu jamita di bagasan Minggu Advent napatuluhonon sian mika Biddu pitu mamukasian ayat pitu sa rodi ayat 10 tolu wota kami hita majaha secara responsoria. Alayang goau manatap tu Jahoba do jala di lunguton rohaku do debatani hatuaku sai tangi honon di debataku do au.
Usungokku do rimas ni Jahoba aido pa ibana doa mardusa. Paima di badahon ibana badaku jala maruliuhu mau dibaen. Saito gonna doau sogo tu hati uron idaoku do hati goranna. Nungaro ari par paulio di parikmu, ari parholangan ni pati doi. Ramahita dia 10 tolu, alai gabe halongonan matanoi, alani pangisina, binai ni parbue ni pabahe nasida. Lausido yanggo sahakna di patudu matuhita slide hamuna akadongan saha porseaon di minggu na patoluhonon minggu Advent patoluhon di bahedo topik tuhita di almanak makkalungutod debata hadoao ni akana porsea kira songodia manon nabui taida sianon. Ta mulai majo sian ayat pitu. Next slide. Alai anggoau manatap tu Jahoba do. Iman aking naung tajaha di ayat pitu. Buasa di dokon ni bana songoni. Alai anggoau. Hamuna daong. Kan hira songoni do kan. A B C D E. Alai anggoau songonod do. Ido makana suku-suku na bolo tu hitam marhua huroha kana asingi. Marhua nasida. Jala ahana masa hati hai. Next. Gudang akan masa amanginang. Jala rikodo asa hujahami sada-sada. Asa taboto asa bui tabayakon songo dia namasa hatiai. Na parjolo ima krisis moral nama cai borat. Jadi adong tulu krisis anon. Na parjolo ima krisis moral, moralitas yang sangat-sangat rendah. Ima di dokon ibana di ayat 2 tung siap jolmana daulat siap tanoon. Hira soadong be halak natigor nanggo sada. Saluhut nasida mangarok dimudar. Jadi semua pikiran siapa molohita na pengudison. Misalnya nos siang. Mungkin ra adong siak kita. Aha manan annoborngin manang anos siang mulak siak gerejon. Aha mana ta pangan. Nata buta wido. Lomok-lomok ido, kan ido? Anggo hita songoni. Anggo nasida hati idangi. Isema nata pangan. Anggo hita, kita makan apa? Kalau mereka, siapa yang mau kita makan? Nah itulah. Makanya idok selalu nasida mangarok dimudar. Siapa yang kita korbankan? Oh, kita udah terbongkar ini. Siapa jadi korban? Wah. Gir-gir tangan nasida mangulahon narwa akan narwa ima. Di haringgason nasida. Pangarajai mangigil silehon-lehon. Dang fokus tu tanggung jawabna. Panguhum manjalo sisip. Next. Mungkin rak. Slide sebelah kanan ya. Lomo-lomo ni halak nabolon. Ya suka-sukanya lah lagi dia bertahta. Apa yang mau kita bilang? Terserah dia aja, nanti kita tunggu periode yang baru. Marpiu-piu hajahatot di bahen nasida. Ujung-ujungnya kejahatan. Nadumenggan sian nasida tung sobokot sugado. Jadi yang terbaik dari pemerintah itu, pemerintah mereka, itu seperti duri. Menusuk, menyakiti masyarakat. Pada waktu itu.
Na tumobo tumajom sian tada-tada dak kaposa dongan dohot ale-ale. Wah, luar biasa ini. Anggo hita gudang dope akka dong nata haposi kan. Akka keluarga tak bah. Tentu tahaposi na sida. Posrohata. Alai dison dak kaposan moladong dongamu unang haposi dongamu. Ima idokoni bana di ayat 5. Moladong ale-alem adong marale-ale hita dison. Molo na sida dido unang posroha di ale-ale. Wah, luar biasa ini. Pao to na mana borui hehe dopa enana parumain dopa simatuana boru. Bah, dakola sonari ate persoalan-persoalan parumain hela dakola sonari. Doho do sian najulu ngasongoni tahe. Jadi adong persoalan multidimensi huhu na sistemik ima hataridaan ni dosa naung manegai sude struktur sosial yang luar biasa. Parahnya adalah sian istana saha tu rumah tangga. Hira dos sude adong persoalan na mirip. Ya, di sana begitu terjadi, di sini begitu, di sana begitu. Ima krisis na parjolo hamuna akadongan. Na paduahon lanjut. Ima krisis politik na macai balga. Anggoda pola be pinatorangon ala ngajok tabegi masa gejolak geopolitik di akka bangso. Jadi gabe hira hitir ma akka bangsoi ala jongjong sada bangso Asur naeng manaluhon sudi akka harajaon di humaliangna. Lanjut saja krisis napatoluhon ima krisis partodion. Dakkuboto hami amanginang molo tahilala songonon di masa sinuaingon. Adakah ini terjadi krisis partodionon? Dakkola krisis sosial na masa hati hai. Alai doho do krisis partodion. Molo na jolo na sida manoba gana-ganaan molon waeng lamoti do jolma manoba gana-ganaan. Alai dang gana-ganaan be di soba na sida. Isemei na parjolo dirina sadiri. Dang gana-gana abibe gabe si sobaon alai dirina sadiri. Makanya ada istilah nih. Bah, puji diri hama mago. Adong sindrom tiba-tiba lupa teh. Sindrom mencintai diri berlebihan, eksesif. Ya, narsistik. Molodang dipuji-pujaon bahaya. Jadi dang gana-gana abe, diri nasa diri. Ima sada tada krisis partodion hamuna kadongan. Atong next slide. BH nama. Molo songo nih. Dos songo nata ado pinuaing do HP amanginang. Jadi mereka punya konteks krisis sendiri, hitape nuaing macai godang do krisis. Naparjolo kecanduan obat terlarang, narkobaon. Adong disada huta, disada keluarga, adong dak dana na doli-doli, kira marumur 25 tahun dope. Jadi doli-doli si 25 tahunon, dang niatusan. Jaladang adong nabui mangatu si ibana. Natorasna pe, manang anggina pe, manang hahana pe, mau latusan. Tahu nggak amanginang apa yang sebenarnya terjadi dengan doli-doli marumur 25 tahun? Si patah muruk,
sifatnya pokoknya tidak dapat kita pahami. Selidik punya selidik, ternyata dia narkobaon. Jadi mau adong nasobui nyatusan berarti narkobaon mete. Dang nama dok songoni. Dang nama dok songoni. Alai adong case nyata. Puasa songonon duli-dulion. Topu muruk. Topu misalnya mangamuk. Alai topu mekel. Molodak talehon aka ahana pinangidona mangamuk. Itu bisa dicek. Kalau ada orang-orang seperti itu bisa dicek itu. Tes. Ada tesnya. Nah paduahon bullying. Molo bahasa Batak na mangaleai. Taboto doa manginang gudang ni. Adong do pejabat nama dok Indonesia darurat bullying. Ada guarna seminar orang tua remaja sebulan nasalpu di son parents talk. Doho do disi adong aka orang tua ni remaja mandok. Siat sude sikola nahuboto paditanami doho aka pendamping remaja. Siat sude sikola nahuboto di Jakarta on darurat bullying. Ini krisis ini amang enang. Dang boy dohonon bah do apa lagi? Dang boy dohono songono misalnya meladong pahoputa dibully di sekolah. Jala na toras na pedangolo mabege, opung na pedangolo mabege, dia bisa stres. Dan ada yang pada akhirnya bunuh diri karena dibully. Jangan anggap sepele ini. Ini krisis amang enang. Molohi tadi lai jolma alanga tang hapor syauta, kita bisa senyum. Baik mak di pasu-pasu Tuhan mau hita do. Alai anggo yanak kotai burutai pahoputai dang songoni. Dalam proses pertumbuhan dope dang tang dope hapor syaona. Proses bergumul dope lau manada debata di bagasan Yesus Kristus. Makana molo dibully dileai ibana gabe boru boy tap. Mari kita peka dengan keadaan itu. Selanjutnya lomo-lomo ni netizen di medsos laho madok sidohono na makana adong istilah maha benar netizen. Jadi adong doi dang debatabe gabe maha benar. Maha benar netizen. Molo ngai dokon netizen songo baima nasitong na. Ira songo ni ma pangatusion ni aka deba aka dongan. Uduk namuse hurang etika pelanggaran etis. Oma pelanggaran etis. Ala ibana ada di zona abu-abu. Dan persoalan sitong do manang nadaong. Salah do manang na sitong. Alai di daerah abu-abu dia. Maka daerah abu-abu ini sering terjadi pelanggaran etis. Taudu timamuse, godang aka perusahaan namokus disu sihumisik. Nabaruon, tong do alani netizen on. Gabehira sopas dodang apalapas istilah terminologi bencana alami. Amang inang, ay denggan do alami, day, baik-baik saja alam itu. Jadi unang biatong tadok bencana alam, hirana jumaha ma alami sian jolmai, biasa aja alami itu. Alai bencana ahadui, molo padok ni aka dongan di media sosial. Bencana hamokuson ni jolma, marah hamokuson. Jadi bukan alam yang membencanakan manusia. Alai hamokuson naido nama bahen bencana.
Keserakan manusialah yang membuat bencana bagi dirinya sendiri dan alam sekitarnya. Ini juga termasuk menjadi krisis. Dang boi dohonon bah tutup sude misalnya sude dah. Nang peadong nang tutup sementara. Dang boi tong dohonon sude industrion ikut ditutup. Dang mungkin songoni. Kan ini persoalan bukan salah dan benar, di persoalan di tengah-tengah. Boi do jongjong aka industri lau pamajuhon aka peradaban boi. Alai iko matong syarat harus dipenuhi. Sitong laho tu kemajuan ni peradaban alai tohodo. Songo dia pengelolaan ni aka limbah. Songo dia misalnya mau lo adong aka perusahaan nama nabahau. Adong do paretonganna. Mau lo hutaba masonari sahektar. Sadari dah. Kan udah pakai alat. Mau lo hutaba hami ma sadarion sahektar. Mau lo 1 tahun 3 hektar amang. 355 hektar. Nyon hawon 30 tahun on, asa tubuh songonon. Adong nama dok nge 50 tahun nih, nge 100 tahun nih. Bayangkan amang inang. Dalam 1 tahun saya menebang 365 hektar pohon yang berumur 50 tahun atau 100 tahun. Saya sudah mati. Siapa yang merasakannya? Anak cucu saya. Rasakan kalian. Itulah yang dimaksud dengan kerakusan manusia. Hurang panibangion molohutaba 365 hektar satahun bolon. Au pedang ahli di son. Baikon adong do paretonganna 300 hektar do naikon si tanaman. Kan begitu. Apalagi saya harus mengejar 50 tahun ini, maka 365 hektar harus saya tanam mungkin 3 kali lipatnya. Itu pun menunggu 50 tahun lagi. Nah itu rumit sekali. Rumit sekali. Alai asa tatangnya koma. Aka pamareta mambahen aka kebijakanna. Molo songonon aka situasi. Adong sadanai krisis di hita. Ima krisis kepercayaan. Krisis kepercayaan namasa nuaingon maca ilam gudang olodo sipata di luar di duru ni garejo nate. Dang pos rohani inata itu siado panna. Olodo dang pos rohani amata itu inatana. Banyak itu terjadi amang inang. Alai behama hita napungu dison na tumangihon hatani di bata. Next slide. Omma barita nauli tu hita saluhuna. Songon panurirang mika. Unang mitop hapor Xiaomi. Ala di do ibana naking di ayat pitu. Ala yang guau. Aido kan? Ini bukan perkataan kalimat kesombongan. Dangi. Alai panidangion. Molotung sudepe portibio songoni. Alai anggoau. Manatap tu Jahobado. Ima sada panidangion sian. Panurirang mika. Alai ikonadongdo dasorna. Lanjut. Ahado dasorna. Gudang dasorna manginang. Molo olo hita makka lumutod debata. Molo olo hita mangaradoti hapor seota. Di tonga-tonga ni multi krisis naking. Dapola hujahabe di son. Di hati dakon si mikado. Di hati dako panurirang mikado. Sudenai di ayat walu sia 10 sada 12 na intina di palua debatado au
sian akka krisis. Ima intina. Asada pola be jinaha na adong disi naung tajaha naking. Adakah kita yang betul-betul percaya bahwa 2026 sudah banyak bacaan apa yang akan terjadi? Apakah mungkin Great Depression yang pernah terjadi 1929 itu resesi global, terutama dalam hal ekonomi. Apakah itu terjadi? Oh, jangan begitulah Pak Pendeta, kita kan berdoa jangan itu terjadi. Sitong ikut tatangnya kodo asa unang terjadi nasongoni alai sipata olodo di luas debata akan masa songoni akan krisis resesi ekonomi global. Kadang-kadang Tuhan izinkan jalan nunga terjadi piga-piga kali di dalam perjalanan sejarah itu sudah terjadi. Adong do dasorta makka lumutod debata manang songo dia pe akan masa non tahun 2026. Mungkin radang marpangotta krisis ekonomi anno di tahun 3 manno terjadi ra sayang gia mau nang terjadi ada mau lo terjadi pe mungkin ra wilalahami dang marpangotta tu hitai alai krisis na asing behanaking krisis kepercayaan diaka sada keluarga. Apakah terjadi krisis kepercayaan antara orang tua dengan anak, anak dan orang tua? Naking idok kodo dison. Ya. Parumain ke menantu, idok konibana do disi. Apakah ada krisis ini? Dan bagaimana kita menghadapinya? Hanya satu kok kuncinya. Lanjut slide-nya. Enggak banyak-banyak. Kali ini tidak 3. Kali ini hanya 1. Holanado narikot ikon tapeup di bagasan roha haporsiauta pikirata mula-mula kan non sian gerejaon halungutom ma Jesus Kristus sasada sa ibana do napatut si haporsean pauliho portibion. Kita tidak perlu berdebat amanginang pro siapa, tetapi kebenarannya tidak ada satupun pemimpin dunia yang akan seperti Yesus Kristus. Saya yang yakin dengan iman percaya saya. Apakah kita yakin? Amin. Amin. Manang isepe, manang protui sepe hamu, dang adong nasongon Yesus Kristus. Sadasa ibana. Hanya dialah yang patut, yang dapat kita yakini, kita percayai memulihkan dunia ini. Enggak ada itu yang lain. Yang lain ya oke lah. Anda pemimpin dunia ini. Alai holan Yesus Kristus do. Makana olodo si patah hita molo mamereng akka portibion abah bagabe songono sudiyate. Ai di dia do Tuhani. Olodo si patah songoni hita. Alai terbalik do balik sado amanginang. Bukan seperti itu harusnya kita berkata. Justru kita bilang, nah benar. Siapapun dia yang duduk di singgasana tidak akan ada seperti raja naung tubuh jalanan naeng tapi setahunan non ima raja damai Yesus Kristus tidak akan ada. Jadi jangan malah hilang kepercayaan. Luntur mitop haporsyauta unang alai lammartabba mahaporsyauta lembagas mahaporsyauta memang betul tutu dang adong nasongoko oh Yesus Kristus uduk namuse slide alai dang olan nama dok songoni lanjut dang atong bah olan nasongoni do amang padita olan na bedok songoni do tatagam Tuhan Yesus holan na songonido, holan na mga lumuton, Tuhan Yesus do daong. Dido si panurirang mikanaki, alay anggau manatap, di ayat pitu, alay di bahasa Indonesia, tetapi aku ini akan menunggu-nunggu Tuhan. Inilah kata kunci dalam perikop ini amang inang.
Menunggu-nunggu Tuhan itu diambil dari bahasa Ibrani safah. Ahadolapatanna safahon, mencondongkan badan ke dalam. Hira songonon, contoh badan. Ngarobe. Aidido, ngarobe. Oma hira tembok kerajaan. Jadi kata safah ini dipakai untuk penjaga benteng, watchman. Hira songonon. Ngarobe rajai, ngamulak beibana, idea do. Jadi penantian itu bukan pasif. Advent menanti kedatangan, bukan pasif. Oh managam. Naking maredeh itu. Sai hutagam do Tuhaku. Bukan pasif. Sapah. Berjaga-jaga seperti seorang penjaga benteng di malam hari. Matanya awas. Penjaga ini tidak tahu kapan raja datang, tetapi dia tahu raja itu pasti akan datang. Taboto ate ibarneo dang haru binoto adigan rotu ha Jesus na badua halioni. Padita dang iboto ibana. Situa dang iboto. Hitape dang arong nama boto haroro nitu ha Jesus na badua halion. Alai sadado na taboto. Napasti rodo Tuhan Yesus Kristus alanima tak tutup majami tahun. Next slide. Oma penanti-nantian secara aktif mangido hami tu parpoti dohot song leader asa tae dehoma ayat sada dohot ayat tolu. Oma maksud ni tahini panurirang Mika. Dina didokna naking manatap menunggu-nunggu secara aktif. Songonoma tae dehoma buku ende onom 5 walu. Tu portilio narundo borhat maho galak bahen balitomu saidungo Sodang tunaholo mangurupi namardangol hido barita nauli ni Kristus Ayat tolu. Tarodoti hasadaon niruasi. Ayat tolu. Kristus ibain panuhunan di ngolumi Sairandoti hati goran kolong dohot hasitongan sasada sadekatata aposima. Amin martang yang mahita. Puji-pujian mardongan hamuliatehon usobahon nasa rohanami tuadopamu aliyamang nabasa nahutadahami jalana paluau kami di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus naung tubuh 2000 tahun nasalpu jalanan naeng hu pestahok kami
di pesta Natal nanaeng ro. Maulia tema rohanami diho ale Tuhan, ala hodo sodang dihami, hodo namangaleho tiur di rohanami, di pikiran nami, ubaheni bui hami jongjong, mengadopi akan nama sanuaeng, multikrisis, diaka sektor, na adong di humaliang nami ale Tuhan. Hubo kami ma di bagasat tangyang nami ale Tuhan, asaho napagala palito nami, jala asa saidungo hami, mabuan sodang tunaholom mangurupi akan namardangoli ale Tuhan. Hami pe ale Tuhan do termasuk do akan namardangol, alani tabai ma pasu-pasum Tuhami ale Tuhan. Pagadda gogo nami asa margada-gada hagogoon nami, mangadopi aka namasa nuaeng. Tarlumobi mai di aka dinamika ni keluarga, sai padao ma aka parmaraan ale Tuhan, padao aka parbadaan, padau aka parsalisihan di tonga-tonga ni keluarga nami. Alahodo debata naro laho paluaho sude aka keluarga. Laos gabeido tema Natal di sadok gereja na adong di Indonesia onale Tuhan. Upar hatutu rohanami ale Tuhan, sipata lomos dohami, sipata madele dohami, alai marhite hatami, naung saor di tonga-tonga ni parsaoran nami, di parminggu nami di bagasat tikion, di pahehodo hapor seon nami ale Tuhan, lam togudo pos ni rohanami di Tuhan Yesus, sasada sahodo Tuhan Yesus, na boy na talup pauliulihon portibion. Atong ale Tuhan pasu-pasu manak kami saluhutna namadohoti parmingguonon di sudia kaparukilon nami aka nasinakapan ni rohanami ale Tuhan. Asa boy jupak kami obar tulomoni roham, obar tutikim ala dihodo tiki na lehet di lehokodo Tuhami ale Tuhan. Nang songoni huriam HKBP Kebayoran Baru di pangujung ni taonon ale Tuhan, macai godang do aka hahurangan, alai doho do godang aka ulau pakubasyon naung pinatupani huriam. Marsangak maho ale Tuhan marhite akasude ulau nami ale Tuhan. Ramoti hamisa luhutna sudea kaparhalado doho ruas asa di bagasan hasadau niroha ale Tuhan, lam girgir hami patu pahon nadumenggan di tahun 2026 nanaeng ro. Mauliate madiasini roham ale Tuhan, pos rohanami diho, di tangiho kodo aka tangiang dohot ele-ele nami. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Yakob, jala si palua hami, martangiak kami tuho. Amin. Hurian itu hata, marede mahita sian buku ende nomor 40 sada, huhut pelea tu kegiatan Natal. Sai jakon maraja
sangapon salileng nileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodako Tuhan debat jala asima rohana midaho, di daupako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasor homadamena tu todim.